Miren cómo está el clima, miren eso. Está súper oscuro. Está súper oscuro. Y pues vamos a hacer una fogata, por eso miren. Y pues ya, sigan viendo. Hola mis bonitas, bienvenidos a un nuevo video para mis especiales aquí. Mi nombre es Carla Rodríguez y comencemos con este video. El día de hoy les tengo un videito especial y es que ustedes saben cuáles son de mis aventuras, de que son así tipo a lo loco. Entonces hoy venimos a una fogata en la iglesia, así que disfruten de este tiempo. Se arranca. Bueno, a mí nunca me han robado, ¿no? Pero por ejemplo, saliendo de la oficina, yo voy a la oficina de mi papá y saliendo de ahí, había una chica que se iba a hacer a la vuelta y le robaron el celular. Y me da miedo. Pero porque es que van a empezar ya las actividades. Por eso, primero las actividades. Claro, y después va el hornado y todo. Entonces, mejor ahorita que vayan calentando motores y luego los vamos. Ay, vete la Gracias. Verás que comidas no podemos hacer nada. Pensarán si vas a hacer antes o después. ¿Sí o no, Rob? Claro. A ver, no sé. No harás nada. Se pierden del regalo, Ya nada, yo no quiero pegar. Yo no me regalo mi regalo, no, por mí. Cuidado y gana, porque mínimo y gana. O sea, no quieren, pero ganan. Quieren la revancha de vacacionales. En esta noche yo traje un regalo, pero solo es para uno de ustedes. Buena visión dijiste, todos bien, Se lo merecen. Lo que sí no tengo es la voz muy alta. Yo padezco de voz baja. Así es que presten mucha atención. Escuchen. Van ahorita a coger un papelito. Vamos a pasar al de al lado. Coge un papelito y... Ahora sí, vamos a compartir la hoja en el fuego, ¿ya? Estaba haciendo dibujitos. Oye, ya me dio miedo. ¿Verdad? Yo digo que el juego lo perdiste tú. Porque vos dijiste, no, porque vos dijiste, ¡Viva! Bueno, mis amores, quiero contarles que hay cosas que ustedes no van a ver porque hay cosas que dejé de grabar para pasar ese tiempo ahí. Otra cosita que quiero decirles es que tengo un dolor de cabeza súper horrible, pero quiero decirles que ese dolor de cabeza no impida que tú hagas las cosas que Dios quiere. No permitas que lo que tú sientas físicamente dañe el propósito que Dios tiene. Sigue luchando porque tú eres un guerrero. Así que sigamos. Se me había olvidado decirles, no olviden de suscribirse en el botoncito rojo que está acá abajo y darle me gusta si este video les gustó bastante. Y de comentar y seguirme en mis cuentas que les voy a dejar acá, tanto de Instagram como de Facebook. Dios lo bendiga, nos vemos. El billete de la lotería. Esta es mi vida y lo que me queda. No, yo no voy a abrir, yo paso para que abran. Sí, me pasó ahí. La emoción, muchachos. Todos mis miedos. Ya se desanimaron, ya no, lo primero era. Y ahora ya se desanimaron. ¡Eso! ¡Vamos! Game over. No crean en falsas promesas. Esa es la prédica de hoy, hermano. Escuchen ahí fuerte, que se lo escucha hasta el terminal, como dice. A ver, dice, también nosotros, siendo muchos, formamos un solo cuerpo en Cristo y cada
miembro está unido a todos los demás. Romanos 12:5. ¡Bravo! Y atrás está el cheque. Hemos pasado un tiempo un poco complejo, un poco diferente a los otros años. Yo he sido muy bendecida con la vida de cada uno de ustedes. Y claro, en este juego se ve, ¿no?, la personalidad de cada uno, la paciencia. Poniendo en práctica con la paciencia ahí. El que le clavó al regalo pase por la oficina pastoral. Que le vaya bien, ¿no? Se ganó una consejería gratis. Y de mañana cubiertos de plástico para el Atención con la letra. Yo creo que es interesante ver que cada uno a nuestra manera aportamos en algo para abrir el regalo, ¿no? O sea, algunos menos, otros más, algunos de una manera más agresivamente. Porque en mi caso, personalmente a mí, o sea, no tenía tanta la intención de abrirle, sino más bien pasarle al otro. Entonces, Vaya a hacer una bomba. entonces, pero es interesante ver eso, ¿no? Ver cómo vamos haciéndolo entre todos y creo que eso es una buena lección para aprender a también a servir, que entre todos hacemos las cosas con un mismo objetivo, a nuestra manera, pero con un mismo objetivo.